Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy, impakita kada kayo, ababaan itinapasnak a panagtrabaho, masapol at tulungan tayo, dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus, nagasa ti mangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. Kumusta din siyo? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak din siyo. Uwan manong. Kasta. Masapol mo ka ni ti allowance mo ita. Ibagam lang tay kang ka. Kasta nga rod manong. Adda nga min babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Tay kang ka. Agyaman ak manong. Ala, say-sayatem ti panagadal mo tapno makaturpos ka din siyo. Uwan manong. Asino mananday ti abisitam manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam ditoy? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka, saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka, siyak tinagboluntaryo apagadalik ni Densyo. Takayat ko atulungan. Anya? Sa nga pulo da nga kakabsat, kat iso ti kalaingan kadakwada. Awan mat ti mabalin dagiti dadakkel na, tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon Nagboluntaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti padak a tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Agpaadal kakit din iti di mo kapkapin ano? Manong, numakalpasak iti panagadal ko iti sekundarya. Sumardengak pa ilang agadal. Ne, apay nga Densyo. Agsapulak iti trabaho ang mabalin ko asarkan. Di mo kaya tagtuloy iti kolehyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngem sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlao na yan. No ituloy ko pa iti kolehiyo, manong. Napanunot ko. At magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itadyo iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod iti sabali pa'y apagadalag. Densyo, mano kayo kadi amin apagad-adalan ni Sir Romeo? Balay, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami at taga dito'y lugar tayo. Diyak amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Pudno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon, wenno kwarta da ti urayan da. Mangted damot iti tulong tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Wan nga rod manang. Tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man day jay akabsat ko. Apay ayati kabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwartak Romeo. Itultulong ko kadagiti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano, ibalang na, Mariel.
Isumitla ti turong dayta, mama. Ngamin, sayang ti kwarta na. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang. Dayta mang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao. Sana parikot dayta kanyak. Tati panangited, mayarig metla iti panagmula. Anya? Ha? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sa bagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasayaat mat. Tano mabindisyonan kat agbungan to, oh, di ado ti maapit mo. Anya? Gumatang kayo iti prutas, sir. At abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadagiti ubing. Ay, una, sir. Sige. Agpili kayo laeng. Tay kilaw. Ni, apay ngay. Nabasamet. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at dawiting sida paglinungak. Ang amawan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat tapos tila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa iti mano atawan. Sa bagay, ala, siya kung timang Ted iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo a waiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda intad ni Sir Romeo apang bubungyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramidan ti barangay tayo? Ay ket, siya kun akan ti mangala. Kukwakon ti inted ni sir. Talagaan nalaing amang tad ni Sir Romeo. Nang runa no amo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadagiti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasang kaw. Ay, talaga nga rod ang managtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusen? Nagi-donate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Ket, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong anya tinaknakan mon, takasta kamatan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da? At dayta ka manan ako nak, Mariel. Bye-bye anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti diyo nagkinawatan. Diya mo man iti daytoy a Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Ay, masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa itang sapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo? Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di balay da Sir Romeo. Mapanyo lakwan iti prutas? Ay, saan? Ited ko alibri dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwarta na, tagpenpensyon, Tata Elias. Ha? Isuda ko makit di at imangtad kada kayo.
taadot kwartada. Ay, amumiday ta. Ang kayat mila ang tagsubad kuma iti kinasaya at nakadatayaw. Taisaw, timay sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa, kasjay mat adi ng asawa. Tapno adda kumamat timako na a pamilya na. Saan nga agmay-may sa laeng iti balay na? Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adita nagkita, Tata Elias. Iwan nga raw, sir. Nabayag basit adita nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Ay, uwan. Ay, prutas na ito, para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma prutas. Inted dagite karubak. Takayat da amang tagkada kayo, sir. Kasta ka di. Ay katagyaman ak nga rod Tane, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Ay, awan nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayo. Ay, awan nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Ay, umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayan da nga, dagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel, Ayabam idaa, tay suda ti tangdanam ang mga sikasukan ka. sana nasakit tinakam ko. No didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko ti agsingir kadagiti tultulong ko. Day takit nga rod. No kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga ala iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel, Iso ano mapan kan tumanen agpa-therapy. Jayton may nga anak ko timang kadwakan ka, manong. ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasaya at mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kat baban iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakitkita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagan no kasano kayo matan. Iso nga idinaamuak nga adan anay nyo. Imayak adagos ditoy, idinakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumuan mi at tulungan da ka iti panagpaagasyo. Ay na. Aggastos kayo pa'y laeng. Awan anyaman na, sir. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti, Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko. Yalaan kayo iti private doktoryo. Tapno adamang tamin kada kayo. Saanen, kababain mat unayen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Taday to'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam. May sang Amerikana ti asawak, sir. Kat adamot tan talungan nakmi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya man, Densyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Apan kami di tabalay da sa Romeo. Kaya't da kanu matapasyaren ken makasarsarita.
Nagswerte mo tan ni Sir Romeo. Talaga nga ado ti mapan mang pasyar kan kuana. Agsisinublat ti mapan di tabalay na. Talaga kasta balasang kau. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana. Agpapan kanyak. Iso nga idin na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anak kaad, ado ti makan. Kastamot tan iti prutas. Kan, adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jak pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imayak. Tasyak ti may sa ang mga sikasukan ka. Diyak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanyak. Mariel, di mo't busy kay di balayo. Sana bale, tadamatan pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong, Pudno anaimbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sobra pa itit itadda at tulong ita. malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to, ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti agururay tayo laang iti awaten tayo ama itan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan mano, isong agpaimbag ka ha? May mimbagan akong iti sakit ko. Mayaten ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, tayo ni kanak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan ak nga rod no kastama no. Kat pakawanan na ko ma. No anya man dagiti nagkurkurang kan kay ti kalabas. Idi pa'y lang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak mano. Ita, sursuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong, saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangrunam, kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas supapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Filipos Kapitulo 3, versikulo 13. Kinapudno na kakabsat, jak ibaga anaragpat kon daytoy. Arami dakit diti may sabanag. Lipatak amin anapalabas, ket ipakat ko ti amin akabaulak amang gunod iti masangwanan. Papagayam, hintay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kangya. COVID, ti patay ti asawa, nanay. Anya, Isu ama itapon adagos ti asawa. no kasta, awan ti lamay. Awanan nanang, saan malamayan ti asawa. Ay,
Awan ti mabalin tayo no kasta anak ko. Awanin ti asawa. Kasano kami pa yan kadagiti anak mi. Ala, husto na anak ko. Mailuyo sakan ka no kasta. Naitabon ti asawam adi man lanalamayan, Janice. Oy nga rod, nanang. Kasano? Nagado ti matmatay iti COVID. Anya daytoy ang mapaspasamak. Ubiing, lakay, baro, matmatay. Nanang. Kasanoon, saan tayo ang makapagtrabaho para iti pagbiag tayo no kastoy? Di kayag, nanag. No sumaya ato ti tiyempo. Aga brudak, nanang. Anya, Wan. Kasta ti plano. Kamaudyanan na. Agsubsublin iti normal ti sasaadan tayo, tatang. Katagyaman tayo Tanalasatan tayo ti COVID, anak ko. Iso nga aga brudak, tatang. Anya? Mapanak manggad ija Israel. Di kay agdanag. Tadwa kami to iti kasinsin ko nga agpaay iti may sa abalay sa jay. Kasta ka day. Ay kat nasayat tasaan ka ngagmay-may sa ijay. Wen, tatang. Ano sa inyo kumakan ni nanang dagiti anak ko? Awan parikot iti day ta anak ko. Tinasken ket adda panggedam. Wen, tatang. Di kay agdanag. Kanayon to nga agipaw itak iti kwarta. Ay na, nasaya at nakaumay kamatlangan dito Israel. Wen, insan. Kat maragsakan ak iti tulong mo kanya. Agsapsapul ngamin dagiti amok iti may sapay akadwak ditoy. Kat sikat tinalagip ko nga ayaban. Agyaman nak, insan. Kasapulak at talaga ti panggadan. Kan may sa, kayat ko, amamok ti agbalin akad kadwak ditoy. Agpadata insan. Maragsakan ak tasika ti kadwak. Ay nalayusen ti bas si tatalon tayaw. Ay, agraman ti balay tayo. Inyano din ti layos na. Ibagam iti anak mo, tamang ipauit iti pagparamid tayo iti balay. Kan pagpunan tamang rugi manahin bakay. Sige lakay, awagak ko ti anak ta. Taisulaang tinamnamata. Hello, nanang. Hello, anak ko. Kumusta ti trabaho yun, dita? Nasaya at mat. Naimbag man tay mawag kayo. Kumusta kayon? Ay na, anak ko. Awanan ti balay tayo. Inyanod ti danom. Nagpigsa ti bagyo dito'y lugar tayo, ita. Anya? Kumusta dagiti ubing? Nasaya at damat. Tanakipagyan kami iti balay damat yung angkel yaw. Sige. Di kay agdanag, nanang. Agipawitak iti kwarta. Agyaman akanak ko. Kano adda kwarta nga umanay apagpaaramid iti balay tayo. Ipahuit mo kuman. Sige, nanang. Ipamuspusak dayta. Kat agan-annad kayo kuma. Oh, aday ta. Dandanin malpas ti balayaw, Tata Marcos. Balay ti anak mi ani Janice daytoy, Elvez. Anya? Kwarta na tinaaramat iti daytoy abalay. Ket balayo amin tata. Ket wanin Tawanin nga raw ti balay may. Umalis kami dito iti mabiait. Kaano ka di nga gawid ni Janice, Tata? Agawid to Into nadan na urnong na akwarta. Ay, kulak no agawid iti mabiit. Day baga kuma, paayusan na daytoy balay na iti arak ken pulutan. Madanon to dayta Elvis Barok. No makaawid ket ibagam dayta. Nang runa ta si kamot ti karpintero dito'y balay na. Jesus! Anya day jay! Diyos ko, nagado dagiti umap apoy arakets nga agturong ditoy. Ay, Diyos ko! Kasano na ito yan?
day ti amo ta, insan. Saan laday ta? Nadadaal pa iti balayda. Kalpasan ti tabon. Agawid tamad ta ni Diyay Pilipinas. Wan, agawid talaangan, ngam ti ipustata ti biyag ta ditoy. Husto ka, insan. Aggugubat da dito Isong agsublitan to, inton mayat manan. Diyak kayatan ti agsubli ditoy, nakabutbutang. Ikararag ta, asapay la kumat. Tanasaya at ti panagdalya sa tanga agawid. Elvis, Wan na. Siyak, nadamag ko asimang patgayaman ni Janice. wen, nagawidon baro. Tadilikadon ti sasaaden da ija Israel. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni Janice no mabalin, nana. Ha, Ugali ti may sabaro, nana. ay isaan ang mabalin baro. Ngamin nagado ti parikot mi ita. Ha? COVID, giingginod, kas kadalayos. Iso apang nga asim, ta saan kumapay aday tati umay mo ireng-reng-reng. Pasensya ka lakuman kaninanang ko, Elvis. Awan kanyak day jayan. Man nakaawat akmat. Agyaman akno kasta. Awan anyaman na. Wan gayam. Si kakano ti nagkarpentero iti pinaaramid ko abalay. Magustuhak. Napintas ti panakaaramid na. Agyaman ak no magustuhan, Janice. Naimbaglaki din ta amom ti agkarpentero. Amok mat basit. Manungay ti bayadak kan ka. Mano ti balance ko. Gumatang kala iti arakan pulutan. Ayos kanya kaun. Anya? Wano saan? Pabindisyonam lang ang ti balay mo. Tagparti ka iti baboy. Ta umayak makipangan. Si kamutan ti umas asidagkin ni Elvis, Janice. Nanang. Inton kwan, pagarupon na akursunadam. Anya? Amok, iso adi na pinabayadan kan kati balance mo, tanda pa naggusto na kan ka. Ha? Tikit di pagimbagan tayo ti asikaswam. No kasano ka manen ang makabirok iti pagkwartaan ita. Nang runa kat dumakdakelan dagiti apo ko. Wa, nanang. Amok day ta. Nasayaat, saan kat aday tamakin inaram kin ni Elvis ti mapan mo sang sangwan. Iti kastoy akin narigat ti biyag. Agyaman nak iti intad mo nga arakan pulutan ko, Janice. Sige laang. Wan gayam. Nakasarita ko ni Padre Martin. Agpa-blessing ka ni ti balay mo? Kasta nga rod, iso ay yawis ko kada kayo, ngayon ton umay alawas ang maangay ti amin. Sige, umayak to umatindar. Kaya tagyaman na kiti awis mo, Mabalin ka dimot adida ka awisan? Kat sika ti karpentero. Ay, kat pa kay dayawak day ta. Nang runan, ibagam to, asyak ti ng karpintero iti balay mo. Tatang! Ay, maura man ti balay! Ha? Kat nilanang mo ngay, ayan na! Adapay lang ni nanang iti unag! Anya! Ay kasanuak pa ya sumrek ngay, kat dakilan di apoy na eh! Ay, naimbag laing ngayon, tada da ito'y kalapaw ni Elvis, Janice. Wan nga rod. Nakaladla di ingit, tata. Anak ko, Naulpit tigasat kanya. uston ti pa nagsangit mo. Pangaasim anak. Di maputi balay ana ipundar. Agraman kwarta ka na bati. Kang runaan ti amin. Ni nanang. Una yan tigastoy. Awan maaramidan tayo, anak ko. No day ti kumararag iti apo. Anyan, nakaladladingit. Domingo ita, Janice. Rubuata mo iti ubeng. Taintay makimisa. Agur-uray kada tayo ni Padre Martin. Masadotak. Anya pa'y latiganas ko ang makimisa ita. Nung kastoy matlaang ti sasaaden tayo iti panagbiag.
Pangaasam, Janice. Di kag pailuyos iti marikrignam. Awan tumot la ti Serbina day ta kanyak tatang. Anya, ay saan kakadimot nga kasta Kasyan nakmat akin dagiti anak mo. Makulkulaapan ka din ti panunot mo. Madandanagan na kiti anak ko, padre. Tata, Kasla mapukpukawan iti namnama. Gapo iti napaspasama kiti biyagmay. Tsaka mo no anya ti aramidag, padre. saan kuma arumbang apa-apektaran kadag iti mapaspasamak iti aglawlaw tayo. Taidi pay, asinauda ti idadatang dagita apagtang. Padre, Tinasayaat. Kumuyog akto kada kayo iti panagawid yo. Kalpasan ti misa tayo. Tapno makasaritak ti anak yo. ay na, agyaman unay, padre. Padre, nakaladladingit unay dagiti nagsasaro no aparikot adimteng kanyak. Asagsagabakak ita. Anya? Saan kumot ataktakawon ti ipakpakan ko kadagiti ipatpatag ko iti biyak. Aramidak mo tinasayaan, padre. Di ko mapagsindaawan. Tinasaam apan nakasuot. Asagsagabaan nyo ita, kabsat. Padre, Katawan sa bali apagkamangan tayo. No ti Diyos laeng. Ta isulaeng ti makatulong kada tayo, kabsat. Nangeg ko amin nga imbagan ni Padre Martin. Ket ti makunak, awan dakes na. Nusurutem ti balakad na kan ka, Janice. Elvis, Naghasat ka. Tapadi pa iti umay mang balakad kan ka. Oh. Pudno ti kunana, ngawan sa bali apagkamangan tayo, no di ti Diyos laeng. Maragsakanak, tay may kayo matlang nakimisa ita, kabsat Janice. Kat kumusta kan? Nasaya at mat, padre. Manipod ita, makimisa akmatan. Wen, nasaya ti kasta, kabsat. Di mo itulog, nga iturayan na kadag iti parikot yu iti biyag. No dikat, da kayo kuma, timang ituray. Agyaman iti concern nyo nga inpaayo kada kami, padre. Awan anyaman na kabsat. Tapagrebangan tayo matdayta, kas agkakabsat iti imatang ti Diyos. Padre, Jack ilibag. Malading itanak. Gapo iti napaspasamak, iti kalabas. Kabsat. Bayamon dagita napalabas. Tanapalabasen. Padre, Aramidem kitdi dagiti nasaya at abambanag. Lipatem amin ang napalabas. Kat ipakat mo ti amin akabaalam. Tapno magunud mo ti nasayaat nga agururay iti masangwanan. Ay ayatan ka, Janice. Sumbatan na. Aramidak to amin na pakaragsakam. Elvis, Pangasim ko ma. Tadi mo kunain, agung gundawayak ti kadayo ditoy. Idi pa'y lang nga gayatakan ka. Elvis. Panunutag ana imbag dayta, ana ibagam. Si dadahanak nga aguray iti sungbat mo kanyak, Janice. Anya ka diti kayat asawain ti kinadeket yu adwa. Adda nagkinaawatan mi ka ni Elvis, tatang. Agbagay kami kadi? Ay ket agbagay kayo Apay kit din asaan ngay. Agyaman nagtatang. Agyaman tata. No kayat yo, agkalaysa kamin kini Janice. Ay launay Elvis. Maragsakanak. Tadantun katakunay na iti anak ko. Lipaten tayon tinapalabas. Kat mga barwanan tayo matan. Ado ti panubok a sumangbay iti biyag tayo, ngam awan sa bali a pagkamangan tayo, no di ti Diyos laang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay a pakasaritaan. Anay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag.
Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 17. Ngarod, agbasol ti tao adi mga ramid iti nainbag nga amuna amasapol nga aramiden na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biyan. Leia! Leia! Umayan, ma'am. Apay ka di, ma'am. Apa yan nagbayag ka sumungbat? Tulong ka kadi, ha? Ikwa, ma'am. Pasensya ka yun. Ipalpalpas ko lang amin di daldalosak ijay likod. No maminsan, no ay ayabad ka, sumungbat ka dakos. Wan, madam. Pasensya, daklat ako man. Ala, pakibagam kin ni Dayan, at danas kan apapanan tayo inton bigat. Insapsapak ngay bakan, tamangan numalipatan. Wan, madam. Di na imbaga no sa dino ti papanan tayo? Saan mat? Kasta ka di? Damagag ko, ma'am. Agpupudot mo't ngamin. O di dya kundi namdamag. Ay, una yan. Maamuan tanto lataa, inton bigat no kasano manang. Basta agsagana ta. Di namat imbaga, do sa dino abanda ti papanan tayo. Kanoan niya ti gagaraan tayo ijay. Wen nga rod manang. Basta aguli magtalatan. Kat surutan ta ti anyaman nga ibagana. Wan, amigo, paumay kamin. Kadwak dagiti tuwang ibagbagakan ka. At sigurado, maragsakan ka lakit di. Apaman na makita mi na. Dataadwa ti dakdakamata na iti kasarsarita na iti cellphone. Areglado. Wen nga rod. Ala, Anya nga urayan ta ti na pagsarsaritaan kami sa da. pagsalita. Bye. Oh, amigo, at tuyan dagiti ingkarikan ka. O, ala amiga, pastra kam ida ditoy. Ta agpay sagana akan ni ikoy, ti pagsasangwan tayo makan. Alaya, Dayan, umay kayo. Sumrag tayo di taunag. Wen, madam. Wan, madam. Ikoy, Apay ka di, boss. may sagana ka man ti merienda. Yagmunto ditoy. Matungpal, boss. Ala, pagtugaw mi da amiga. Pangururayan tayo ti merienda ngayon pasagana kan ikoy. O, gayam. Mabalin ka di amamuan, noon niya nagiti manadayawan na ka niyo. Siyak ni Dayan, sir. Siyak mat ni Leia, sir. Kasta ka di. Katsak mat ni Mauro. Tinang tulong ka ni amiga Chulanda. Iso ngay masinson ti biyag na. Pudno timbaga ni amigo Mauro. Isong amin kat nasing patataw. Managtulong ti kayat ko asawan. Kat awan ti rong mga pagdalagan nyo kan kuana. Dayjayan, pimanawan ti amo ta. Apaman ana itulod na ta di ti balay na. Wen, manang Dayan. Manang, awan ka di sa bali amadlaw mo? Maipapanitian niya. Di pa nang isurot ka data ni Madam Chulanda iti balay day di kunana nga amigo na. Ti agnagan iti Mauro. Isu kano tinang tulong kan kuana. Isu asim maya at ibiyag na. Ay na, kaslang arod mabutel nga kon Leia. Adda nga min panagduadwak iti kasdi nga imbaga na itay. Uray siya nga rod. Ngam, agpaliiw talaangan. Katnaskan nga agan na ta, tanarigatan. Aduyan ti Jesmil, kas pagyaman ko iti panang tungpal mo iti saritaan ta. Awalan yaman na, amigo.
Agsubsubali taklang iti dakkel apan ang tulong mo kanyak iti negosyo. Kano kasano ak anak kabalay iti dakkel. Kan naglawa pa'y. Iso arumbang laeng ang makatulong akmat. Babaan iti panang paduras mo iti negosyo. Mala sa anak nga rudan nga agbayag, amigo. Mapanakon. Sige lang, amiga. Napanan ti Loka. Talaga arupat kwarta. Nga malas na lang, tasan ngag na nayon, di kinaragsak na. Di nalaam mo. Kalpasan ti amin, babawiyak mat lang ti impagarup na nga intultulong ko kinukwana. Subyak to mat lang kinkwana ti solar, kandak kalabalaya pinatakder na, agraman lang iti inaramat na iti negosyo na. Kat no di na kayat, amunan no anya ti sumaruno ang mapasamak kinkwana. Nasayat mo't amigo, tanakalagip ka pimasyar dito'y balay. Una piga, awat pa nga minunay na patanggal si kaswa kita. Ungayam, ayan ka din iti dua ababaunem. Anong sa akin iti pakakumikuman da? Kwa amigo, ay mabit lang tapagsaganaak ida iti makanapagsangwanta. Okay, sikati makam mo, amiga. Nalpas maten asinibugan mi kanimanang dayan dagiti mulmula. Medyo nalawan tumot ngamin. Kat amangan ngamin no jak malpas adagos. Kat ni, pimiksan ti darang tinit. Ay, agyaman naklangan. Tatinulungan nak ni manang dayan. Ita, isarunok maten asibugan dagiti mas masetas. Nagagat ka nagsibog ka dagiti maseta sa ading. Ha? Kan mabalin ka di amamuan tinagan mo. Di mo tao da ito ni Mauro. Apay nga tanga imay dito'y. Akpasimple aklang. Si kamot gayam manong. Siyak gayam ni Leia. Leia gayam tinagan mo. Siyak mat ni Ikoy. Mabalin ka di amamuan no manutitawan mo. 24, manong. 30 mo titawan ko. Ngam, already na ko nawagan iti manong. Awagan naklatan itinagan ko. Ikoy ko namlatan. O sige, nukas tati kayat mo, ikoy. Pimanaw manan ti amo ta. Si Maron no apimanaw, apaman anak kapanaw day di ang Mauro, ganti tao na. Wan manang, kat ikoy gayam tinagan ti lalaki akad kadwana. Kasta ka di? Naimbag man ta nakiamamukan ka. Nasiputak ngamin nga iti ayan mo ti tinurong na, sakbay asimrek dito'y balay. Wan manang, mapanla siguro agpangin. Naira na anakita na, iso nga imasidag. Nakiamam mo matan. Kat, anya nga'y matagitiing bagbaganakan ka. Awan pa'y matkit di unay ti nagsarsaritaan mi Inayaban ti amo na, sada pimanaw matlaeng. Bayan talaeng. Tapno ada pamuspusan ta amang doktal. Noan niya talaga ti panggap ti amo ta, kanday jay ang Mauro. Ikoy, kas may sa karagiti tal-tal kag ataok. Anyaman nagaraw ko, awan ko ma. Teoraya sino apang ibagamuan? Matungpal, boss. Iti kanito ang mabuking ti panggap po. Iti dahi Cholanda. Amuhon no sino tinahibutak tag iti plano. Nalawag? Uwan, boss. Nalawag. O anya, kanayon samutan ti panagtintinawag yo iti dayjay nga ikoy. Wan manang, bayam, bareng makaalata iti impormasyon, maipapan iti boss na, kan ti amo ta. Iso lang ti amo ka makatulong kadata. Ay na, siyak ti mabutbutang iti day ti amapaspasamak Leia. Nasaysaya at salaang no pumanawtan. Talaga akabutbutang manang, nga maganos talaeng, aginggat awan pa'y natakwatan ta.
Rabiin, madam. Di kay pa'y mapanaginan na? Saan pa, Leia? Sa anak pa ngamin ang makaturong. Umuna kalatan nga aginan. Gaputain ton bigat. Ado pa'y tinaskan nga aramidan nyo adwa. Madam, adala ko madamaga kada kayo. May papanitian niya, Leia. Madam, asino ka di at talaga day di Amauro? Kan apay nga insurod da kami adwa ka ni Manang Dayan iti mansyon na. Tapay. Adda ka di pagdwa-dwaam. Awan mo't kit di, madam. Nadamag ko laang mata. Awanan bibiyang mo. Babawnan ka lang. Katnoan niya ti iparamid ko agtong palkalatan. Katawan karbangam amang supi at iti anyaman nga aramidak, ha? Anya, kasta ti panggap ti amom, iti amom Wala ket binili nakpayasan ko nga ibagbagay ti oras siya sino ti kasya plano na. Ay, kasta gayam. Wala ket siputan nyo kumati amo yo. Tama nga no agdardara-sudos ket agpaggat ti biyag na. Uwan ikoy, ket agyaman iti dayta nga impakaamom. Sige lang, Leia. Putdentan ti saritaan ta. Anad to ti amok. Andagaan papanan mi. Sige lang ikoy. Bye. Kunakon ket. Dakas at talaga at tao day di Amauro. Katimot amom talken na launay day jay. Gapulang iti silang tipirak. Da kami pa'y din ti aramaten na. Tapno lang adda pang subad na iti di namot ammo apagpagadan namot laang. Delikado nga rod no kasta. Iso apumanaw talaangan. Tapno di ta mairaman, Leia. Talaga apumanaw ta. Ta santa mo't nga imay ditoy. Tapno isubata ti biyag ta manang. Gaputa dakas ti amo ta. Ngam, santa pa'y apumanaw. Aginggat kastoy ti sasaaden na. Kasano nga rod itan? Anya ti aramidang ta. Kasaritak ni madam. Tapno anadan na day di Amauro. Kano di na kaya ti dumgag, ay makamumot ta na. Sa bagay mo't ket di Uray dakas ti panggap na kadata. Ipakita talata nga adda panang isakit taken kwa na. Husto ka, manang. Madam, anadan nyo kumaday di Amauro, gaputa dakas day di atao. Anya, amom ka di ti sasawam, Leia. Kanaapay kuma, ka nagsaya at kanyak na tao. Isuasi ka, saan atila sasawam? Samaysa, asino ka kuma, tapno ibagam ti kasta? Ibagbagak laang tipudno, madam. Adda dakas apanggap day di atao, kontra ka na kayo. Ta sino kumaday di apabawnan? Kan anya kumati amun. Dento akatulong lang. Syakit din di bagbagan na. Ha, saan amabalin nga dat sabali ang naturturay ngam iti siyak? Angam, ha, kasla itay payday ta akot siya amang sarsaruno kanyak. Tinasayahat, partakak pay dagpataray, tapno mayaw awan ko day takot siya. Anya day chay, kaslada nagkuti itilikutak. Kaya't kadi asawan na ito'y, saan laang asyak tiyadda iti unag? Kasano kuma? Mati makitak iti sarming. At daigam na ako, Chilo. Intutok nan ititungan ko. Aseno ka? Kan napay nga daigam mo ako, Chilo. Kat intutok mo kanyak. Pangasim, di na kumadangran. Ala, isardeng mo tilugan. Kat lumugan kay ti kutsi amang sarsaron kon ka. Di mo kaya't nga ibagsul ko kan katikotsilyo. Awan. Sige. Isardeng kon dito iti kotsek. Agtong palakas imbilin mo. Sa dino nga taalugar to'y nangyaganda kanyak. Kana sino ti akin aramid iti daytoy. Dagiti awanan bain.
Agbayad da itinangina no asino man tinangaramid kanya iti kastoy. Adda nang ilukat itirhi daw dito'y silid ngayan ko. Asino nga taday ta? Kumusta ka namiga, Cholanda? Mauro, amigo. Apay nga da ka dito'y. Siyempre, kasamiga o may kasarukaran tapno amok nonyat kasasaan mo. Anyat kayat mo asawan. Pasensyakan. Ngem panawanan tapno singiran ka. Nga po'y tinagdakkel na unay anay tulong ko ken ka, amiga. Anya ti kayat mo asawan, amigo. Di ka maawatan iti da itang ibagbagam. Lading itek, ngem nasken, ngay sublim kanyak amin nga daken ka. Gaputa saan mo mat ako kwa amin nagyay. Manipod solar, ang nakaipatakdaran ti balay, ang raman ti balay. Ken oray pa nagiti amin na nagastos, tapno lang maadan kay ti negosyo. Anya, tsaklaim pagarop. May sakagaya madakas a tao. Oops! Di mo sawon kanyak ti kasta, kapot agpada talang adakas. Kenore kasano, napadasam, tirik na ti bumaknang iti uray apagbiit lang. Ha? Anya day chay. Lugan dagiti pulis ti si Mardang. Huwag nagpeso. Nas ka na makalibasak. Madam, agpakada kamin kada kayo, tagawit kami mutan iti lugar me. Wen, madam, sana bale, tanaispal kayo matan iti paggad. No kasta. Uwen, madam, idi pa'y lang pumanaw kami kuman. Tasaan kami ngayon may dito, itapno lang isarsarak mi ti karadkad me. No diket, inmay kami agbirok iti pagbiyagan mi, madam. Anya. Amuyo, madam, uray marigrigat kami laeng. Uray idadanes da kami dagitikas kada kayo ababaknang. At dalata mo trik nami ang maasi kada giti mang tagtagibasit kada kami. Kat uray awan nagbanagan tiyo umay mi ditoy, madam. Maragsakan kami lata pumanaw. Gaputa amumi, anakaaramid kami iti nasayaat, iti padami a tao. Kuha. Agyaman ak nga rod unay iti kinasayaat yu kanyak. Kat pakawanandak, gapu iti kinadakas ko kada kayo ababaunan. Ti panggap ko apanangil ako kada kayo iti dayjay amauro. Kastamet iti jak panangipangag iti panangbalaag mo kanyak, Leia. May papan iti dayjay amauro. Inaramid ko lang ti rumbang, madam. Iso ang nagpatulong kami iti pan nakabagi ti lintag. Tapno laang matiliw dayjay ang mauro. Tano saan? Makabasol kami. Ti kinabak nang ditirabaw ti daga, kat saan ang maala babaan iti dakas awagas. Iti sabali abangir, nagbalin man adakas ti maysa a tao kan ka. Subadamlata iti kinaimbag. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti umuna a Korinto, Kapitulo 7, versikulo 13. Katno saan ang mamati ti asawa ti Kristiyano a babae, nga mayat nga agtuloy da nga agtipon, saan kuma nga isina ti babae. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan,
ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Candia. At datan ituruangan ti balay mi. Umay ka. Sumraktan, Mitsol. Mabainak, Roda. Anya ko mangay ti pagbainam. Umay kan tayam-am mo kakada mamakan papa. Sige, sumarunuakan ka. Asino ti kadwam, Roda? Mama, iso ni Mitsol. Kaayan-ayat ko. Agka-opisinaan kami adwa. Roda, saan man atila pakikuy-kuyugam? Ha? Mama, Diyak kayat day ta lalaki para kan ka. Mitsol. Mababainak iti naramid ni mamakan ka. Di na kaya tiinam para kan ka. Siya kung tiagkid daw iti pasensya. Di kagtanag. Maawatak tiinam, Roda. Ang yamanak no kasta, Mitsol. Inam day jay. Pudno, ngam saan arumbang apakibyangan na ti karbangag. Ay-ayatan ka, Roda. Nga urayan niya pa'y ti mapaspasamak. Mitsol. Roda! Roda! Rumuar ka dita silid mo, tamamigat tayon. Saan ka mabisin, Mama? Anya ka kadi? Agkulkulong ka kadilatan dita. Bye-bye ang daklatan dito eh. Da kayo latan timangan kan ni Papa. Mala, makamu ka no di mo kaya timangan. Day takit din agkulkulong dita silid mo tar aramidam. Ayan ni Roda. Mamigatan, saan ka no amabisin ti anak ta? Saan mo ta sigud agas ti anak ta? Ay, patyak nagpasugnod ay jay. Anya? Agasimbat ngamin. Taim parupam iti kayan ayat na. Asaan mo kaya? Siyempre, nasaktan tirik na iting bagam. Diyak kayat ni Metsol. Gaputamok no asino dagiti dadakkel na. Anya? Di mo amo? Saan amamati dagiti dadakkel na iti Diyos? Saan da akas kada tayo anamati ka nagdaydayaw iti Diyos? Agdaydayaw iti Diyos? Ang kastamot ti aramid mo? Romy, Ay na, tiyanda. Uray no di mo kayat ti tao. Saan mo mat nga iparupa masurunak lang amin. Kayat ko, kapamatyan tayo matlaang ti pakiasawaan ti anak ta. Kasano ngay daytan, pare? Saan da ka kayat? Mariribukan na nga, Rod. Pudno asan a Kristiyano dagiti dadakkel ko. Nga makunak na saya at mati panang padakkel da kanyak. Ay, mabit lang Lukatag da ito'y arak. Ta, ginom ta. Kabayatan ti panagsarsarita ta. Dagas ka di ti agayat. Itikas kini Roda, pare. Anya kumangay ti dax na. Kat ay ayatamat. Siyak nga mintay kunada a one woman man no agayat, pare. Nukas ta nga rod. Saan ka sumuko? Saan mat nga ti inana ti kadenam no bilang? Sa bagay, husto ka, pare. Anya ka kadirod. Aldawan ngem nakaidda ka din dita sofa. Apay ka di, Mama. Aldaw ti Domingo ita. Mapantayo makimisa. Sa anak nga umay ita, Mama. Masadutak. Anya? Maturugak laangan. Gapulang taimbagak ajak kayat ni Mitsol aparakan ka. Kastakit din ti pakpakita mita kanya. Mama. Tiag sadot-sadot. Ala, bumangon kakit diditan, taintay makimisa. Tiyanda, siyak ti madanagan iti aramidan ni Roda. Romy, Panagkuna ka. Talaga nga ay ayatan na day di amit sol. Isu ati makuna ka. Palubusa mo ti anak ta, no isu ti kayat na. anya? Awan ti mabalin mo, no isu ti kayat na.
Ngam Romy, Amok ti kayat mo asawan, tiyanda. Ngam adda ditaan. Paritam aya, no talaga nga agin inayat da. No para kanya ka. Nasaysayaat, no agkalaysadan. Isumat lang nga ako'y kuyog dadwa. anya. Roda, makiwin naswaskan iti dayjay amitsol. Anya? Saan ang mabalin, mama? Ay, ayatak ni Mitsol. Di kalakat nakapilin iti pakiayan ayatam asaan aday jay alalaki. Apay ngamin ang makibibiyang kayo iti lalaki nga ayatak. Gapo tadyak kayat. Numabalin, agikat kan iti trabahom, tagbiro kalangan iti sabali. Anya? Pagikatendak pa yan iti trabaho? Saan ang mabalin, mama? Tapno agin nadayo kayon iti dayjay amitsol. Gusto daytan, Roda. Kung may kakit din, tagkuyog ta ama pa nag-lunch. Pangaldawan. Saan ka kadian nagbalon ita, Mitsol? Ang damat kit balon ko ngayon na po eh. Awan si Dag. O sige, intangarudan mangal daw. Ang sikat itaya, awan kwartak ita. Sure. No siyak tinagawis, siyak nga ron ti agbayad. Thank you, Mitsol. Siyak tumat inton maminsan. Kaya't kung akalaysat ako man iti mapiit, Roda. Anya? Amo ka di na kaya ti inam aparaken ka. Ngam ayaten ka. Kasta akmutkan ka, Mitsol. May hatak iti imbagam. Ngam, ni mama ti parikot. No ni papa, awan parikot. Umayak tuman na nagpasyari di balayo. Anya? Saan ka amabutan ka ni mama? Gapukan ka, Roda. Iturturid ko. Si kagayam ti kaayan ayat ti anak ko, Mitsol. Wen tatay. Amo ka din dagiti dadakkel mo ti relasyon yu iti anak ko. Wen tatay. Idi pa'y laing nga amudan ti amin. May papankada kami kini Roda. Nukas nga rod. Anya pa'y laang ti ururayin yu. Agkalaysa kayon iti anak ko. Kinapudno na. Kasta talaga ti plano mi, tatay. Ibagam ka dagiti dadakkel mo. Ano mabalin? Agkalaysa kayon ka ni Roda iti kabiitan a panawan. Wen, tatay. Anya kamutan, Romeo. Amom ajak kayat dayjay amitsol. Ay na, tiyanda. Kasayaatan nga kalaysadan. Ngam ti agkuyukuyog dalaeng. Nagruna kat babae ti anak mo. Ha! Makapasuron ti kastoy abiyag. Ay, uray pilyam, ti kayat mo apakiasawaan ti anak mo. No di na mat kayat, awan matlat maaramidam. Anya pa'y ngay nga rod. Ang kalaysada, tanalpas mumat nga imbagan. Pare, agkalaysa kayo gaya man kan ni Roda iti mabit. Wen pare, kamaudyanan na. May kalaysak matlaangan ti ayatek. Sigurado, ngayon ton agasawa kayon ket ibaga ti katugangam. Amasapul akanayon kayo amapan iti simbaan tapno makimisa. Diyaka mo, ngam saan man na deta ti pagsaritaan ta. Ti bagak itakin ka, kat sika ti agbalin a best man ko. Uy! Ay katuna! Kayat ko dayta, basta sika. Agyamanak, pare Roy. Madlaw ko asan na kayat ni mama ti makilangan kanyak, Roda. Bay amlatan ni mama no di na kayat ti makisango kadata amangan. Mangan takit nin, tamapantag trabaho. Ha, sige. Gapukan ka. Anusak ti amin. Sana bale, italaang daytoy. Inton malpaston ti balay ta nga ipapaaramid ta. Suminatanton. Sa bagay. Yawat mo man dahi ta ashtray. Ide pa kung dahi ti sigarilyo, sakbay amanganta.
Oh, ato yun. Anya mo't day tang angot ti sigarilyon. Ni mamam. Umakar kaming iti kabarbaro abalay a papaaramid mi, papa. Anya, kat no saan sapay matanalpas. Agganat mo't ngamin ti asawak, asumina kamin iti pagyanan. Ala, adda kada kayo dayta, anak ko. Husto mo't kit di, no sumina da nga agasawa. Tiyanda, Diyak kayat akabalay ti tao ngawan panamati na iti Diyos. mapabasol mo nga ron ti manugang mo. Kat inosente, iti kakasta abanag. Day takot ti diyak kayat ken karomi. Kon kontraon nak akanayon. Ay na, tiyanda. Kasano? Kat sabalin sa mo tinadalan ti turturungam. Anya? Awan tinasayaat nga ibunga ti kasta nga aramid mo. Tinasayaat, awisem ti manugang ta, amapan iti simbaan. Anya ti aramiden tayo diti uneg ti simbaan, Roda. Siyempre, makimisa. Dumngag iti palawag ni Apo Padi. Sorry Italaan nga minasumra ka kiti simbaan. No kasta, amom nga rod itan. Wen, kat desidido ak amangam mo, gapukan ka, Roda. Kumusta kayo ni ti asawam, Roda? Maya, Cherry. Kinapudno na. May saitan nga aktibo ijay simbaan. Oh, di nasayaat. Sana all ako nada. Ay, kaasi ti Diyos. Uray no saan akay kayat ni mama. Kayat nakmatlat ta. Ken, dangdanggayan nak iti anyaman nga aramida. Day tati mayat. Siga, kaano mat nga iti kalay sayo kan ni Roy? Ay, mabayag pa, friend. Oh, at titiginatan ko asigarilyo. Inggatangan nak iti sigarilyo? Wen, kasla nga minsaan ka agimatang. Talaga saan ako naging matang. Takayat ko aliklikan itanti ag sigarilyo. Ha? Naamiris ko nga awan tinasayat nga itdentibisyo kanyak. Pudno ti kunada. Prevention is better than cure. Talaga? Ay na. Sursuruak man itati agbalin a good boy. No, mabalin Ay kat mabalin Apay kit din asaan ngay. Nagsayaatan, tasaan kan nga agsigarilyo. Cherry, umay ko man isukat da ito may sakaha a sigarilyo iti may sa soft drink and cookies. No, mabalin. Ay, kat mabalin amanong. Apay, di mon kayat dayta? Narigat no abuswan ti bagay. Agunget ni Apo Diyos. Kasta, kat no dayta ti kayat mo. Idijak pa'y nasursuro ti sasao ti Diyos. Ang amita, naamuak arumbang nga iwanan tayo ti salun at tayo. Sa bagay, husto kay ti dayta nga imbagam. Alan, sukataman nga ro dahito O sige, awan na nyaman na. Mabiit lang kay kang ka. May ni Roda dito'y balay, hanggang saan nakaanadanon. Anya timbaga na kan ka. Mapantakan o ije balay da, tagpapartida iti may sa ababoy. Si kalaangan ti mapanno kayat mo. Sa anak nga umay. Apay, di mo amo. Mabunyagan ita ni Mitsol. Ha? Isu ang mapanta, ta sigurado adamagan data. Ay, kasla mabainak iti manugang ta, lakay. Mabain ka ita. Gaputa di mo ni namnama ang mabunyagan ni Mitsol. Ay na, tiyanda. Til mo na mong tibain mo. Rumbang kindi ang maragsakan ka. Mitsol, anak. Pakawadan na kumakadag iti madingay pakpakitakan ka. Wano sinasaok, idikan ka. Awan day jayan kanyak, mama. Napakawan kayon, idipay. Agyaman na akbarok. Agyaman na kan ka.
Awan na nyaman na, mama. Kinapudno na. Agyam-yaman akmet kada kayo. Tababaan iti nararamid, ken imbagbagayo idi. Nakarito'y riknak nga umasidag iti Diyos. Tapno agsuki matak. Ket adtoy, naawatakon. Iso ang naawis ti riknak, ama inayon kada kayo. Tapno agmay-may sa tayon. Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbagam, Mitsula anak. Wen, agmay-may sa tayo. Nupay adda kayo kiniroda iti adayo. Nga ayan ti trabaho iyo. Ket, agyaman ak mama. Tamaawat da kon amanugang yo. Launay, anak ko. Tinapudno nga ayat, bendisyonan ti Dios. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti drama tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 22. No agtrabaho ka iti pagimbagam, magunod mo ti panagtalag kan panagraem ti tao. No agtrabaho ka iti pagdaksan, dakkal abiddot ti aramid mo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Itata na tong palti arapap mo nga agtugaw kas mayor dito'y ili tayo. Aramidem mo't siguro ti pagrebengham para kadagiti tattao. Siyempre, ngem pagsublik pa'y dagiti gasto. Iso ang nagiwaras ka iti kwarta, iti butos. Kasta ka di? Kasano ko ti panangabak ko no awan puunan nga enroar ko? Oh. Banag, asaan ang nasayaat? Kasla inalilaw mo dagiti tao, iti kasta nga inaramid mo. Apay ko mga inalilaw ko. Inikak ida iti kwarta. Ginatang ko ti butos da. No nangirwar ka man iti puunam ako nam. Saan ka kumanga agaramid iti pagbasulam? Anya? Apay ko mapagbasulan? Kat nagbanugak ti kwarta nga inwaras ko. Subutak babaan iti buwis dagiti tattao. Ang madiday ta akapanunutam, Berto. Maibilang a panagtakaw ti kasta nga aramid. Rugihamon ti agaramid iti project proposal. Tapno adda pa kairanudan. Alaanak metin a kontraktor. Tapno kukwata ti madispalko ta apundo ti proyekto. Sige daddy. Ti kalsada nga agturong iti sulsulin a lugar ti unaan tayo. Palawaan kan pasiminto tayo. Mayat dayta na panunot mo. Dakel apundo dayta. Mabayag basit a panagtrabaho. Da kayo ti pagparangak a kontraktor. Nagsaya atin, anak ko a mayor. Apa man nga anugutan dagiti sanggunyang bayan ti project proposal ko. Aramide kon ti resolusyon. Tapno mairugin ti proyekto. Ket mabalin kong tumeten a paggunayen dagiti trabahador ko. Saan nga amu dagiti aga mga addaak itilingad dagiti masetas itay. Nangguti saritaan da. Sino nga agama? Kanan niya tinanghig mo? Jay among taakabarbaro a mayor kan ti amana. Isugayam nga dakot siya di taarubayan itay. Idi nakitak a nagsardeng ti kutse. Napanak itilingad ti masetas. Taad da jay lakay iti hardin da iti sirok ti dakilamangga. Kat, anya tinanghig mo ako nam? Adda kanun to proyekto da.
palawaan ken pasiminto dati kalsada nga agturong iti sulsulinek. O di managsakan to dagiti bumarangay no kasta. Saan aday tati kayat ko asawan? Ha? Pakitaan ta ida iti nasayaat, bareng alaan da kang agtrabaho. Isupay at isweldom. Imbag ta nagranata yu dito ayan ti masetas yun, Nana. Adda ko makidawag ka na kayo. Anya kadiday tabalasang ko. Into kumano adda proyekto ni Mayor, alain nyo kumamot anila kay kong agtrabaho. Saan ko ang madesisyonan dayta, balasang ko. Ngam ibagaklat ta kanila kay ko. Wen ko manana. May santo ko maatrabahador niya asawak. Tawan mo't ngamin mas nup atrabaho na. Jay lang ang panagtaltalon na itibasit at taltalunan mi kada kayo. Bayam ta ibagakto kanila kay balasang ko. Agyaman nak nana. Sapay ko mataalaan na akas trabahador ti asawa. Nagdaras ang apruban ti proyekto ti anak ta. Mangrugin ti trabaho. Malagip ko gayam. Kinid daw ni Ami nga alaam kano nila kay na trabahador iti kalsada. Panagtalon lang ti trabaho nga amuday jay a tao. Ang mga numabaybayan na ti talon no alaak kas trabahador. Ngam kasapulan damo ti trabaho, kaasi damat. Ngam numabaybayan na ti talon. Ad-adda nga awan mabingay ko nga irik iti taltalunan na. Uray agtrabaho ijay kalsada, agtrabaho latamat ijay talon. Saan na mabalin? Jay talon ti intunaran na. Kasanungay ang may pamaysana. Tapnod adu ti bagi tayo. Basitin tayo ti simento. Apang simento tayo, tadi. Dayta kumama ti bagakan ka. Awan mati umaymang bantay no agtrabaho tayo. Dahil taramidin tayo. Agsipod tada kayo ti kontraktor. Da tayo ti aggatang kadagiti amin ang materialis. Very good. Uray basit lang a semento ti maaramat. Basta malpas. Ayusen. Una, kasanungay nga adu ti maala tayo. No adu a simento ti maaramat. Isu at ti alaan at trabahador. Kat dagitay mabalin tayo apusi-pusen ti ulo da. Dagiti sigod na trabahador ko. Una, daddy. Sana mabalin nga alaan dagiti agin lalaing. Nanggag ko ti saritaan nyo kan ni Daddy itay. Apay ko manunanggag mo, aber. Saan arumbang ti plano yo ang mga ramat iti basit a semento? Tapno ad-ado ti kukwayo. Panang dispal ko iti pondo day nga aramid. Panang dispal ko as sasawan. Kasanungay ang masubot ko ti gastok idi nagkampanya no jak usaran ti utak ko ita. Ngam no basit to ti semento iti aramidan nyo. Madadahal adagos ti semento nyo a kalsada. Aramidan minto manan Sabali manan a pondo. Panang loko iti tao day nga aramidan nyo kan ni Daddy. Di ka makibibiyang. Di ka agbalin a kontrabida iti plano. Ngam maditikas nga aramid yo. Dumtang to ti panawon a maduktalan day nga aramidan nyo. Tengal mitingiwat ti amin a trabahador. Nang rugida mo tin ang nagtrabaho iti kalsada. Inka agaplay kin ni tataguryong. Nang rugitan? Ay, padasok man nga ti mapandita balayda no sumangpet ni tataguryo. Wala kay, nalpas tamot tin ang nagaikan ti ruot na jitalon. Awan mo ti aramidang pay ita. Imbagamat idin kininana selya. Apay nga adidak binagaan tapno inakmat nagtrabaho. Nalipatan na nga tangay baga. Sana bale? Mapanak to inton malam. Di nakapay lang nga taawatan. Katalunan na ka. Kun kaaruba tayo pay ita. Mamuantan to dayta, kalpasan ti panagsarita mi. Nakaumay kamat, Mario. Adda ka di parikot iti taltalunam? Kuha tata. Nadalos, ken na lang to dagiti rap may. Kaya't ko kumamat ti agtrabaho iti kalsada.
Anya? Saan ang maarado ti kalsada tapno umay ka ijay? Ijay talon tinakaisang ratam. Saan nga iti kalsada? Sa anak mat nga umay agarado iji kalsada, tata. Umayak makisiminto. Awan pa'y padas mo nga agsemento. Trabaho dagiti para semento na ijay. Saan at trabaho ti manalon? Naawatam? Mabalin ko mat ama suro-suro ti agsimintaw, tata. Anya? Saan na pagsursurwan ti proyekto nga imatunak? Jay talon ti into naram. Tamang ano nagbasit to kit di ma, tited mo abingay ko, no di mo taripatwan ti talon. Mami, imbag ta nagsabat ta di terwar ti simbaan. Imbay ka madgayam na kimisa. Amuyo ka di ti plano da Berto kan daddy. Maipapan iti semsementuan da kalsada. Apay, anya ti maipapan iti semsemento da ako nam. Basit ka no ti ilaok da asimento, mami. Anya? Ay, saan arumbang ti kastang aramidod da? Dayta nga ron ti ibagbagak ka ni Berto. Sana nasaya at akapanunutan ti kasta. Panangluko iti pada at tao ti kasta. Mami, agtinulong ta amang bagbaga kadakwada. Ay, wan, balasan ko. Sapay ko matadeng ganda ta. Kumusta gayam tinapanam iji balay da tataguryo? Di dakmat kahit nga awatan. Ije ka no talon dati nakaisang ratak. Nagalasan. Ay, amum ka di. Nakita ka nagsarita da na Celia kan ti asawa ni Mayor Ijerwar ti simbaan. Anya nga tinagsaritaan da. Nakita da ka di. Saan? Naglingedak iti ayan dagiti masetas. Ngum nangag ko ti saritaan da lakay. Anya man tinagsaritaan da. Awanan pa ka inaigan ta dita. Ngum maditi na doktalak. Imbaga ti Mayora nga adda nagtulagan kanu da tataguryo kan ni Mayor. Anya nga dita nagtulagan da. Basitin da kanu ti ilaok da asimento iti simsiminto da kalsada. Jesus, panagsawra ti kastang aramidan da. Talaga pa nagsaura. Tapno kanu ado ti mabati apundo amaala da. Dakkel tinaalata iti dayjay a proyekto. At dan tumanan isarunok a proyekto, Daddy. Da kayon tumanan ti kontraktor, ha? Ay kaduna, basta da proyektom, siya ti alaam a kontraktor. Ariglado. Kwarta manan ti pagbingayan tano ko sano. Kaya't anyamanan ti isarunom a proyekto. Adupay, ngam kita aknon niya ti umuna, Daddy. Agawaam nga ruda, tatno addamanan pagtrabahuan. Addamanan maliksab a kwarta. Di kaya kapura. Dumteng tayo dita. Kalkalpas manen ti kabarbaro nga inaramidyo. Kurang lata ka di ti inkabilyo a semento? Anya kuma ti pakasang naram iti proyekto mi. Ti trabahom, ti panunutem. Madanagan na kiti aramidyo. Kasano, no ada makaibaga iti gato. Anya kumangay ti pamanaknak dayta kunam amang ibaga. Kasano, no ti pasamak ti mangiparangarag. Awan lat di mo pagdandanagan. Amumi ti araramiden mi. Nalaeng kami nga agama. Sapay ko ma, tawan ti pagbabawyan nyo iti odina. Awan na pulos ti pagbabawyan mi. Saan kan asumanao? Ay, nalayos ti pagay tayo. Anya pa ngay ita ti maapit tayo. No ko man nagtrabaho ak mat ije kalsada. Ganda ko man nakasagana nga igatang iti bagas. Dayto ita tirigat na, no talon lang ti trabaho. Mayat ko ma, no adda sideline, tapno adda met pang namnamaan. Asto tirigat na to panagbabagyo. Madadahal ti mula. Uray ko man no aginit manen adagos, tapno saan nga agtubo dagiti pagay. No saan nga ginit adagos, madadahal talaga dagiti pagay tayo. Kan awan meten ti maapit. Awan ti bingay ti aking talon, iti taltalunan tayo.
Barok, nakaawag ka mat. Ado ti mawag ang nagre-reisi ko ha. Dinadaal ka no titudo ti na semento a kalsada, dadi. Pudno nga ta, nadadaal ti kalsada. Pada sa mamang ibaw ni ti mangkita no pudno ti ang report da. Inawagan nak ti staff ti ko ha. Aga, apay ngay nadadaal. Kat nabiit pa'y na semento. Isungarot amang ibaon kayo iti mangkita no pudno ti ang report da. Ang mga nuinyawag laang ti oposisyon, tapno dadaalan da ti trabaho tayo. Tay tama ti atap ko. Aggunay kayon. Tapno kita nyo nagpaiso tinaawat da report. O sige, Barok. Anya nga ita, mabalin nyo kadipay nga ibaga a hosto ti inkabilyo a semento? Di ka man sumanao. Tama imbestiga kami kano inton bigat. Adulakit di ti agdwa-dwa, tanabiit pa'y laang ana semento, ngamkas jay mo tinagbanagan na. Adon tinadismaya iti inaramid yo. Oh, basol day jay anapik sa atudo. Uray kanayon ti todo, no hosto ti semento nga inkabilyo. Saan akas ka rin na amadadaal? Ita, adda maaramid nga imbestigasyon. Kasano no maduktalan akurang ti semento na. Maduktalan dalakid di, no taltalan da ti semento. Kunada giti tattao ang nalakakano a maburak no kasjay. Napanagnagan ako orang tinaikabil a semento. Iso ang nadadaal ti kalsada. Masuspende ka kat nga rod iti manuabulan. Ay, bayadam pa iti nadispal ko a kwarta. Babai naklakit nga rod. Siguradong enton kumandidato ak. Awanan ti agtalak kanyak. Sayang ti posisyon mo. Tasaan mo nga inusar iti nasaya at awagas. Wala rod dati. Agbababawi ak nalpasan. Maawatan nyo mat siguro. No apay nga imbagami ka ni mami, asaan kayo kumaamang saur? No di mga kumakan ka. Awan ko maday ito aparikot mi ka ni daddy. Kapilitan na sangun ta ti dusa ta. Bayadan ta pa'y tinadispal ko ta kwarta. Kababain pa'y. Awan ti umuna ababawi. Kanayon nga adda iti udi. Di ka agaramid iti saan ang nasayaat, tapno saan ang mapukaw ti respeto, kan panagtalagkan ka ti sabali at tao. Papagayam, di tan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jonah Ribotazo. Sound Effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.